pas tant pire. Le mec, ça roule, qu'on soit connu, là, que tu ailles comme au face-à-face, 3-4 personnes à ton comptoir, là. Tu as le temps de taper 5 fois un mot pour un produit. Là. Ouais, moi, je commence à manquer de place, là. Hein? Tout ce que je rentre, je commence à manquer de place, là. Je te l'ai dit. Pas demain, hier, faut que tu fasses des tablettes, même. Oh non, non, je sais, mais même avec les tablettes, tout ce qu'il va y avoir dans le magasin, ce que j'essaie de rentrer, tout, il va me manquer de place. Ouais, ben imagine, fait qu'il faut faire les tablettes. Puis là, Max, c'est quoi? Faut que tu ailles le chercher dans les oreilles. Good. Donc, Johan, voici la boîte. Numéro de série. Fini par 24. Donc, il y a 18 paquets. Il y a un hit habituellement par paquet. J'ai vu un des paquets de base, ça a l'air plutôt rare. Je vais shipper les hits. Si jamais il y a des bases particulières que tu veux, demande-moi là, parce qu'habituellement, je ne ship pas les bases. Donc, on y va. Blueprint recrue de Ryan Hartman. Ils sont shiny, quelque chose de rare. Ryan Hartman. Oh, nice. Thermal Threats Insert pour Edmonton, Wayne Gretzky. Ça flash et c'est beau, mon monsieur. Je pense qu'il y a un short print un peu. Blueprint, c'est ça qu'il y a le plus dans le produit. Jimmy Howard. Un autre blueprint, Kevin Fiala. Ça, c'est une die cut. Ryan Hartman. On est pogné sur lui, fait deux. Lui puis Wayne. Wayne Gretzky Gold. Draft Board recrue au Boston. Malcolm Subban. C'est un peu différent de Wayne Gretzky et Ryan Hartman. Ces cartes-là sont vraiment belles. Rising Force sur 999 pour les Ducks John Gibson. Ils sont en acétate et sont épaisses quand même si tu le vois. Vraiment des belles cartes. Prochaine. Draft Boards pour les Blues, Vladimir Tarasenko. Il nous reste encore une bonne moitié. Reste combien de paquets? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. On a fait la moitié. On va souhaiter qu'on ait un peu plus de recrues. C'est une recrue, mais c'est pas super. Gold de Ronald Cannons. Habituellement, quand on pogne des Cannons dans la série 1, on pogne des McDavid. On va souhaiter qu'on pogne des McDavid, c'est très drôle. Full Force Ice Encounters. Eux autres aussi sont shiny. Ils sont pas numérotés. Dustin Defuglian. Il manque notre recrue aussi. La recrue est en 3D. Il y en a une par boîte assurée. Full Force. Blueprint. Carey Price. Oh, nice. On a un autographe. Blueprint. Pour les Flames. Émile Poirier. Ils sont quand même rares, eux autres, les autographes de recrues. Donc, c'est pas si fait, c'est cool. Oh, nice. On a une Rising Force sur 99. Son Gold, Johnny Gaudreau. Ils sont vraiment belles. Une belle boîte quand même. Ah. Par contre, la recrue est pas très bonne. Josh Anderson. Ah.
On a une deuxième recrue. Mon Dieu, t'es chanceux. Seulement, c'est une recrue aux 18 paquets. Là, on a une deuxième. Ah non, c'est une die cut. Et ça, c'est rare. Blueprint de Thomas Tatar. Puis on a une recrue 3D de Full Force de Jared McCann. Mais tu vois, elle est comme coupée. Je pense qu'ils sont pas mal rares, eux autres. Je vais te dire ça tout de suite. Donc, les die cut. C'est une aux 120 paquets. Donc, c'est une à la caisse. Même des fois, on n'en a pas une à la caisse. Donc, oui, c'est très rare. Une aux 120 paquets. Donc, ouais, c'est à peu près une à la caisse. C'est rare. Blueprints de Bobby Orr. Et le dernier paquet, on a Goals de Josh Juris. Donc, belle boîte, deux recrues, une qui est die cut, c'est Jared McCann, c'est quand même bonne. Gaudreau sur 99, signé d'Émile Poirier. Très belle boîte, mon homme. Et de deux Gretzky. Très rentable. Merci, Johan. Passe une bonne journée.